أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kesepuluh daripada adab dan akhlak kita menjalin hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sudah sama-sama menyadari, memahami, dan sudah sering kita mendengar bahwa seorang istri kala dinikahi oleh seorang laki-laki, ketika itu si perempuan ini yang bila benar-benar solehah, dia akan berkata bahkan berjanji, pada saat aku sudah dinikahi oleh seorang laki-laki, hari itu, mulai itu aku tidak lagi memikirkan kepentingan diriku. Aku tidak lagi memikirkan kesenangan diriku. Aku tidak harus lagi memikirkan kebahagiaan diriku. Yang kupikirkan asal suamiku gembira, asal suamiku senang, asal suamiku ridha. Itu gambaran dan contoh ketika kita telah mengenal Allah, dan pada saat itu kita sadar kita adalah hamba dan Allah adalah Tuhan kita. Kita hamba tidak punya apa-apa. Kita hamba diatur bukan mengatur. Kita hamba disuruh dan harus taat. Kita hamba harus menerima dan belajar mengerti apapun yang diberikan oleh Allah Tuhan kita. Maka pada ketika kita telah mengenal diri kita ini hamba, hamba yang harus patuh, hamba yang harus mau diatur, hamba yang harus belajar menerima dan mengerti apa yang diberikan Allah kepada dirinya. Seakan-akan saat dia mengenal dirinya hamba, dia berkata, ya Allah, mulai hari ini hamba tidak lagi memikirkan kebahagiaan hamba. Mulai hari ini hamba tidak lagi mementingkan kepentingan hamba. Mulai hari ini hamba tidak lagi mementingkan kesenangan hamba. Mulai hari ini yang hamba pikirkan, yang hamba lakukan, bagaimana caranya kau ridha kepada hamba, bagaimana caranya kau senang kepada hamba. Keridhaanmu itulah kebahagiaan hamba, kesenanganmu itulah kesenangan hamba. Nah, berawal dari ini lalu ada adab-adab, akhlak dan budi pekerti menjalin hubungan dengan Allah. Allah dengan bahasa cintanya selalu menyayangi benar lawan hamba-hambanya. Sayang benar, liwar Allah sayangnya. Tapi bahasanya bahasa Allah, bahasa cinta Allah. Salah satunya yang perlu kita coba memahami dan menyadari, kadang-kadang umur sudah 40-50 tahun, lalu mulai berbalik, mau menuntut ilmu, mau belajar agama, mau beramal beribadat. Setelah itu aneh, sepertinya aneh. Bala datang silih berganti, musibah datang silih berganti, masalah datang silih berganti. Kadang-kadang si kita yang sedikit bungol berpikir, kenapa yuk
semalam waktu belum menuntut lawan belum amal kadada bala. Semalam waktu tidak nuntut, tidak sholat, tidak zikir, nggak ada bala, nggak ada musibah, nggak ada masalah. Tapi kenapa malah sekarang dengan rajin menuntut dan rajin beramal malah bala, musibah? Sepertinya tiada hari tanpa bala, tiada hari tanpa musibah. Kadang-kadang kita ini berpikir, kenapa yuk? Ada apa yuk? Kenapa Tuhan kayak itu? Padahal kada harus. Mari kita coba memahami sayangnya Allah, cintanya Allah. Kalau kita nakal, nggak nuntut ilmu, nggak nuntut amal, kita nggak ada bala dan musibah. Apa maksudnya? Dibiarkan Allah senang, dibiarkan oleh Allah kita gembira, tapi tunggu nanti di akhirat kita habis-habisan disiksa oleh Allah. Habis-habisan disiksa, dihukum, disakiti di dalam neraka. Kenapa? Di dunia kita nggak dapat apa-apa, senang terus, gembira terus, nggak ada masalah, nggak ada musibah. Pikiran kita hari itu waktu di dunia sepertinya ya inilah keberhasilanku, inilah kesuksesanku. Pas masuk kubur ya nang pukulinya oleh mungkar nakir, hukum makannya. Maka mungkar nakir ini rindu benar hendak menghukum makan. Adapun orang yang tadinya umur 40 sampai 50 nakal liwar, macam-macam nang digawe, pas bebalik menuntut ilmu, baamal, beristighfar, bakawan lawan nang baik-baik, malah dapat bala, dapat musibah, silih berganti. Sebenarnya itulah sayangnya Allah. Kenapa? Allah sebagai Tuhan yang adil harus menghukum orang berdosa. Namun kalaunya orang ini sudah berbalik lawan Allah, dekat dan mau kembali kepada Allah, kalau dihukum di neraka Allah kada mau. Allah sayang, Allah nggak mau. Terus Allah ambil kebijakan, Allah ambil dispensasi, dihukum di dunia sini. Seakan-akan habis-habisan Tuhan menghukum, tapi hukuman di sini wa ya'fu an katsir, masih banyak yang dimaafkan oleh Allah. Beban-beban hidup kita, kau aja berokok, kau aja, sudah makan 3 hari 4 hari kada makan, tapi kau aja berokok, datangi kawan minta rokok, mau kawan bari mun di neraka kada kau berokok sesengot jahangit, apalagi rokok. Nah, Allah kalau menghukum orang yang sudah kembali kepadanya di akhirat kada sayang, Allah tarik kebijakan, dihukum di sini, dispensasi, dapat keringanan. Bahkan kayaknya model eencaan ya Tuhan tuh menghukum, model eencaan ya. Jar orang weh ini bahasanya tuh formalitas. Bahasanya formalitas ya menghukum. Nah, kalau kita paham dan mengerti, seakan-akan kalau kita menuntut ilmu, beramal, rajin turun ke majelis, rajin sembahyang, dapat hukuman. Ya Allah, sayangnya pian lawan ulun. Harusnya nih hukuman di akhirat. Karena 40 tahun yang silam macam-macam nang digawi dosa dan kesalahan, harusnya itu dosa hukumannya di akhirat. Namun karena kau sayang, kau hukum hamba di sini. Macam-macam penyakit timbulan, macam-macam sambatan orang, macam-macam hinaan orang, macam-macam, pokoknya macam-macam. Karena kalau disambati lagi sudah saking macam-macamnya. Nyala. Tapi nya sadar, oh jinya Tuhan ini bijak menghukum di sini. Jaka di sana liwar hukuman, di sini aman. Mode encaan ya. Maaf, sesakit-sakit kita disambati orang lawan bini, kau aja betutoy. Mandi wajib je subuh.
betianan tiap bulan bini kayak Pak. Artinya aman-aman aja, kadang begitu besar juga beban, kadang gonol juga. Nah, saat musibah datang kita nuntut, kita beramal, musibah datang, makasih ya Allah, makasih kau perhatikan hamba, kau sayangi hamba, kau hukum hamba dengan hukuman yang bijak, bahkan seakan-akan hukuman encaan ya. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Nah, mari kita mencoba dan mencoba terus untuk memahami bahasa cinta Allah. Memang kalau kita kada paham, ya tadi berpikir kenapa yuk, ada apa yuk Tuhan lawan unda, kenapa unda jadi mbah menuntut arah kan simpayuan berjualan bungol mana aja. Samalam waktu kada menuntut nyojar laris manis, aduh ini hilang manis, sudah hilang payo kada jua pulang, aneh juga nyojar. Tuhan tuh kayak apa yojar bungol mana. Ya sudah, ini memagat hubungan lawan Allah, kada paham bahasa cinta, kada paham bahasa sayang. Nah, jadi yang hadir-hadir yang sudah nuntut ilmu, beramal, beribadat, kadang-kadang melamar gawian nggak terima orang, sabar. Apa arti sabar? Belajar mengerti apa yang harus dimengerti. Mungkin ini hukuman dari Allah atas diriku yang penuh dengan dosa dan maksiat. Allah mau menghapus dosa-dosaku, Allah mau menutup lembaran masalahku. Jaka polisi itu hendak mempermasalahkan seseorang, jadi je polisi tutup sudah masalah ini, aman nam sudah, mun sudah tutup aman dah, tutup je polisi aman sudah tak. Nah, Tuhan hendak menutup, datang akan Tuhan bala musibah, tapi kita paham dan mencoba untuk mengerti, mencoba untuk memahami. Insya Allah jujur kita berkata kada berdusta. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Jadi manakala garing sadar, ya Allah ini mungkin hukuman atas dosa-dosa hamba, hamba terima kau hukum seperti ini, hamba ridha kau hukum seperti ini. Penyakit hamba dokter spesialis dan guru spesialisnya kadang-kadang kau menyembuhkannya, mati kutunya aja mati, karena kau menyembuhkan, ulun terima ya Allah, ulun sandang, tapi tetap berobat, tapi tetap menyiau dokter. Kenapa? Karena Allah menyuruh berobat ya Tuhan selama kawa, berobat ya Tuhan selama bisa, menduitnya ada, dokternya ada, berobat aja. Tapi kita kada menyangit lawan Allah, kadada grunum lawan Allah, kadada ranai, kadada kebencian, malah raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan. Kenapa? Karena ngerti ini hukuman atas segala dosa. Kayak orang diurut karena sadar kesilaho, bakas main bola kesilaho, nangaran tukang urut tumu urut, tapi hati kada ada kebencian lan tukang urut, kada ada, cuma kuciak sampai kalah biu bang. Aduh, tapi kada ada muar lawan tukang urut tuh, kada ada benci, kada marah, tidak. Setuntungnya burut selesai, kesilahu hilang, menjulung amplok berucap pa pulang, jangan jara paman lah jar. Padahal disakiti sidin, padahal dihukum makan sih, tapi kada ada kebencian. Allah menghukum kita, tapi kita kada benci dengan Allah, karena kita ngerti bahwa ini adalah urutan pijatan dari Allah, karena kita racap kesilahu, kada sebuting lagi kesilahu, racap. Nah akhirnya berobat silahkan, tapi hati kita kada pernah benci dengan Allah, hati kita ridha dengan Allah. Nah, mari kita mencoba di tengah-tengah di mana keadaan zaman sekarang, melamar kada diterima orang, berusaha tepuntang pantil, nang ada habis, nang kadada makin nyaing, kadada bedahulu sudah. Asal makan 3 kali sehari, wih ini makan sekali sehari ya kada bapak.
Lalu makin sadar, ya Allah, bungulnya aku. Ketika aku nyaman semalam, kenapa aku senang, padahal Allah kadang perhatikan aku hari itu. Membiarkan habis-habisan Allah lawan aku, melihatakan Allah, lihatakan situ aja Tuhan, udah nyamani nyawa, udah senangi nyawa, tapi hadang nyawa, bilanya nyawa mati, nyawa berdahulu nang pulas ya Tuhan. Nah, itu bahasanya. Sekarang sadar, ya Allah, kau tegur hamba, kau urut hamba, kau pijat hamba. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul. Saat si hamba mau memulai berusaha mengerti, mau memulai belajar mengerti dan menemukan ridha, mau menerima, maka saat Allah memperlakukan dia dengan cinta, dia si hamba tadi menerima, Allah pun menerima cintanya si hamba. Radhiyallahu anhum, Allah redha kepada mereka dengan catatan waradu an, asal mereka ridha kepada Allah. Nah, jadi kebinian terutama lelakian juga jangan diamalkan lagi beriristaan tuh, jangan. Beriristaan tuh apa bahasa Indonesianya ya? Ayo Bang, nang bubuhan nikam nang bisa-bisa nih apa beriristaan. Kenapa yuk jar hidup kita nih waluh tiwa waluh, kenapa yuk pina garing aja taros, kenapa yuk pina musibah aja taros. Kenapa tuh bahasanya menbanjar beriristaan dah, nah, mengeluh, nah, mengeluh, ya Allah, nang laki mintu jadi, nah anda goreng nang bini, oh ya itu pian nih hidup nuh derita, duit tapi ada, nyesal lon kawin lampian. Nah laki minta jual, ya tuh udah salah pilih jualan nyawa nih dasar. Tapi subuh mandi wajib, aneh juga mandi wajib, aneh. Nah jangan lagi beririsan. Kenapa? Kita belajar untuk kada mengeluh. Mengeluh itu tanda pusang sudah, tanda sakit hati, tanda kita belum belajar dan belum mengerti cintanya Allah. Nah, jaga hubungan. Kalau sudah menggerunumi lawan Allah tuh sama bini menggerunumi laki, hubungan mulai retak sudah. Mulai dah. Bila sudah menggerunumi, oh, kenapa ya Allah kayak ini, kenapa ini, tuh mulai sudah menyambati Allah Ta'ala. Tuh mulai sudah merendahkan Allah Ta'ala. Hingga kadang-kadang sampai orang ini, hamba ini, inya saking kada lagi menghargai hubungan inya lawan Allah, berani ngomong, Tuhan pian kada adil, Tuhan pian kada adil, Tuhan pian kada adil. Aur kayak itu aja tak. Nah, jadi mudah-mudahan kita masyarakat, terutama masyarakat Kalimantan Selatan, oh tasmiyah, sini kenapa Pak duduk aja, namanya nama anak. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Novian Muhammad Gibran bin Ahmad Sapriyadi. Barakallah. Salim. Nah, aja sudah aja. Sama-sama ya. Mudah-mudahan kita masyarakat Kalimantan pokoknya kedada lagi nang mengeluh-ngeluhnya, semua dalam cinta, semua dalam kasih sayang. Kayak apapun, diapai apapun oleh Allah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Lalu amalkanlah istighfar. Akui kita memang salah. Melatih, membiasakan mengakui kesalahan, membiasakan melatih mengakui kesalahan. Tidak harus sering menyalahkan orang, apalagi membuka-buka kesalahan orang. Sering-seringlah membiasakan, ya Allah, ulun yang salah, ulun dapat hukuman karena ulun salah, ampuni ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Barang siapapun yang mengamalkan istighfar dan terus istighfar, mencoba dan terus mencoba, memandang dan suka
melihat kesalahan diri, insya Allah bumi Kalimantan, bumi Indonesia akan diturunkan oleh Allah rahmat dan berkat. Tapi kalau sesama kita saling salah menyalahkan, siapa yang beristighfar? Siapa? Ulun nyalahkan pian, pian nyalahkan ulun, jadi kadada nang mengamalkan istighfar tuh kadada. Walaupun perkumpulan istighfar kada bujur, kenapa? Karena kada dari hati yang dalam. Kalau benar beristighfar, mulailah mencoba mengamalkan, suka melihat aib diri, suka melihat kesalahan diri. Seorang Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu, imam madhab yang dikenal dimanapun di saat itu, tapi karena kadada gambar, kadada WA, jadi kada tahu orang rupanya. Di suatu hari beliau seakan-akan kada kaubi indah, harus berangkat ke negeri Baghdad. Harus, hati ini pokoknya hendak tulak ke situ, kada kaubi indah lagi sudah. Sesampai di kota Baghdad, orang kada tahu ini Imam Ahmad bin Hanbal. Beliau pun singgah di masjid. Imbah singgah di masjid, lalu ujar nang penjaga masjid, jaka kita tuh merebut kah? Tuntong sembahyang sidin begana anak goreng. Jadi jer si penjaga masjid, pian ini siapa? Ana musafir. Ada nyebut ana Ahmad bin Hanbal, ana musafir. Kurang jauh berjalan, tahu jalan-jalan bapak di sini nak goreng. Oh, dilarang goreng di masjid, apalagi beliuran. Mereka bahasa Banjarnya ta. Hambal puga. Keluar sih, berharap goreng di pelataran. Si marbut ini melihat pulang sidin goreng, tak ada boleh jujinya goreng di pelataran. Ayo, kada tahu nang dihapak nih tuan guru wali besar sidin, kenapa kehatian ke Baghdad pokoknya. Sesampainya di situ diusir dari masjid, jalan sidin batamu laki-laki gawiannya jual roti. Si laki-laki ini setiap apapun yang digawinya selalu astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mengambil ini astagfirullah, memasak roti astagfirullah, mengungkit roti astagfirullah. Selalu ulun salah ya Allah ampuni ulun, ulun salah ya Allah ampuni ulun, ulun salah ya Allah ampuni ulun. Imam Ahmad bin Hanbal dikiau oleh laki-laki ini, disuruh singgah, dan inya ini sudah memantau bahwa nih orang musafir diusir. Jadi jer laki-laki itu kesian juga nih nang orang musafir nih, suruh gen singgah ke rumah dulu. Jadi jerinya pian siapa? Musafir ya sih. Oh, kalau pian hakun rumah ulun nang halus, daripada kadada aja sih kan. Baik singgah lihat di sidin, ngambil jaka kita tuh wadah adonan astagfirullah, ma'adon astagfirullah. Tuntung beberapa hari lalu sidin betakon kepa nyawa berjualan roti nih. Alhamdulillah semua hajat unda kabul, semua keinginan unda kabul. Kenapa? Mungkin karena unda mendengar hadis Nabi, barang siapa mengamalkan istighfar dan terus mengaku salah kepada Allah dan memintakan ampun, maka segala jalan kipit akan terbuka, benang kusut akan terhurai, rezeki pasti datang. Itu ya unda yakin. Jadi hajat unda nih rezeki benaik. Cuma jinya sebuting nang unda tunggui lagi. Nah rasanya ini belum kabul. Pada istighfar ini hari-hari ambil ini istighfar, ambil ini istighfar. Unda hendak berdapat langsung, bertatap muka langsung dengan imam besar Ahmad bin Hanbal. Padahal nang dikiau ini orangnya berdiam aja sih. Oh jisin han ini padilat lalu jer Imam Ahmad, aku pang orangnya langsung tersungkur mencium tangan sidin, lalu batu melayani sidin. Oh jisidin nyawa kah nang mengiau unda ke sini, kadada gretek, kadada pikiran, kadada apa-apa, timbul hati nih hendak ke Baghdad itu aja.
Padahal kan ada undangan, jakanya penceramah tuh kan ada undangan. Ya Allah, ada kesana misalnya, atau ada keluarga Nanggaring terpaksa kesana. Ini kenapa ke hati? Unda harus ke Baghdad, unda harus ke Baghdad. Karena kada hati ini memaksa. Iya sekalinya istighfarnya itu nang memaksa. Ujarnya sebuting lagi nang kada kabul. Nah, apa aja sih Din? Mun urusan lancar, apa aja lancar. Habis sebutingnya lagi sisa. Unda hendak berdapat langsung lawan Imam Ahmad bin Hanbal karena terkenal. Bukan hanya di Baghdad, di mana aja. Jadi Jesiden, akulah orang langsung sujud. Lalu ujar Ahmad bin Hanbal, medai istighfarnya wani pangsa kalinya nang membuat unda kada kau bukutik. Nah jadi mari kita coba, setelah kita dihukum oleh Allah, kita terima karena dosa-dosa kita, belajar mengakui, ya Allah memang ulun salah, ulun terima hukuman ini, tapi amalkan astagfirullahaladzim, biar tang handap-handap aja astagfirullahaladzim, kadosa nanti panjang-panjang dah ada hafal juga. Iyalah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, atau nang panjang astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apalagi anak guring 3 kali, insyaallah dosa-dosanya diampuni walau sebanyak buih di laut. Ya, buih itu di laut, menakon menghitungi ha. Menakon bebungol tah, menghitungi buih di laut. Sebanyak itu juga dosa kita Allah ampuni 3 kali sebelum guring. Ya, tapi dari hati, ya Allah ulun salah. Ulun yang berdosa, ulun yang banyak dosa, ulun wajar pian hukum, ulun wajar pian siksa, ulun wajar pian datangan bala, ulun terima. Asal di sini, mudahan di sana jangan lagi. Itu yang bikin kita semangat menerima. Itu yang bikin kita raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin. Nah, buktinya kita nerima, astagfirullah nggih ulun salah. Hukum ulun terima hukuman ini. Asal di sini, jangan di sana. Allah berjanji kalau sudah bala Allah kasih kepada seseorang, Allah tidak akan lagi menghukum orang itu di negeri akhirat asal dia mengerti bala itu tanda cinta, bala itu dispensasi hukum, bala itu encaan aja Tuhan menghukum. Disitulah kasih sayang Allah, disitulah cinta Allah. Nah jadi kepada nang kadang-kadang nih asal tacut, ya Allah timbul betaubat, timbul hidup sakit, tenang aja ikam paling gancang 60 tahun kena di akhirat. Bidadari kam tutui bertaan. Amalakan istighfar, apa hajat kabul. Handak langsat hanyar, handak balum ya Allah ulun minta langsat, handak aja kabul. Apa amalan? Istighfar. Suka mengakui seorang salah, itu aja. Suka, jangan suka menyalahkan orang, jangan suka membuka-buka aib orang, malah sukanya aku yang salah, aku yang berdosa, bahkan gara-gara aku orang dapat bala, orang dapat musibah. Amalakan aja, mun sebertaan orang Kalimantan, bertaan orang Indonesia kayak ini, ayo aja nang kaya laki-laki tadi hajatnya kabul, ingin bertemu dengan imam besar Ahmad bin Hanbal, padahal ini kata kesana Imam Ahmadnya yang hatinya mendatang. Allah ya gawian kita nih dahanulah itu tadi pang kada kau mengerti, ya Allah kada kau mengerti tadi pang yes balap orang tungol kartu tuan guru di balap juga hantu. Padahal siapa tahunya anak bak kami, ya Allah yes anak bak kami, daripada kami di kendaraan baik membalapnya atau nya begaringan. Coba berpikir positif, jangan ada masalah dan jangan ada dulu mengangkat salah, jangan bikin masalah, jangan dulu mengatakan salah. Coba yang baik-baik aja cara berpikirnya. Mungkin anak bak kami berarti kan ada salahnya, ya Allah nyana bak kami bujur aja membalap, atau mungkin bininya garing, nah atau mungkin atau inya nih kada kau merem. Pokoknya yang positif-positifnya dulu, sampai kemungkinan yang baik itu kau hitung 70 kali. Cari dulu sebelum menyalahkan orang, 70 dulu kemungkinan besarnya, kemungkinan ini, kemungkinan ini, kemungkinan ini. Bila kada dapat jualan 70 nih, berarti seorang nembungol adanya ada. Nah bujur banar
Bila kada dapat berarti siapa nambung? Seorang. Di WC tah duduk. Duk dia membuka. Rupanya engselnya rusak. Nangaran sidin kehendakan kami melihat ada lawang WC ini pinaranggang, pikiran sidin kada ada orangnya. Buak kasih astagfirullah ya. Maka guru betil anjang metakai nah hendak menutupi tia kalihatan sudah kada ditutupi tia acil menjanaki. Masya Allah. Ayah bungolnya pencil bungol lanji acil nih. Wah macam-macam toh. Coba jaka berpikir kada ada masalah dulu. Mungkin sidin mengira nih lawang nih babuka sedikit nih kada ada urangnya jadi menonjol jadi kada ada masalah ngarannya. Atau juga sidin ini selain tadi kada tahu ada orang di dalam, sidinnya anak tapa cirit sudah. Nah mun berpikir kayak itu kada ada nang salah aja kita. Kada ada nang salah tuh apa? Kada ada kada kita kada salah, acil kada salah, sama tia kada salah, pada betetawaan lagi. Tia pacil, kono benampun nyawa bunga. Ambang, bingung juga aku. Kekanakan nih paham. Pada habis pikir kan, ta'alim inya pulang pada kak. Nang Tuhan ini ada ngerti juga aku. Ya Allah, sama nah hatan makan blup dia pajah lampu bungol mana PLN inya gin kada tahu pajah lampu nih kada tahu inya gin tak kipik kenapa pajah dinya petugas PLN nih lo mencekai kenapa jadi pajah tahu aja nang kawan cekai dulu ada nang ini bungol habis untuk ndak ini maka dasar bujur 5 menit itu benyala hilang di piring kada ada lagi. Kawan sudah merabuti. Terdulu kawan mantap. Dasar bujur pulang. Oh bumamai Nah coba kita dinginkan masalah. Kalau kita panasakan terus bakalahian Indonesia, bakalahian Kalimantan. Coba nang alami santai, damai, tenang. Iya kalau kayak kita nih lah berkendaraan bermobil ingat di muka gang berhati-hati jangan laju tahu aja sudah orang muka gang tuh tiap-tiap gang tuh ada anak mencongol jadi kitanya jangan hati-hati bilanya tung ya congol dasar bujur aja kita kan gitu aja dasar bujur bila ada gang ada nama mencongol dah nu saking lengahnya doku aja teranjah sudah teranjah apa bangsat hantu tampuno sekali berarti apian kabah aja mintuha bamamainya liwar sudah soalnya mintuha nah mari kita coba-coba untuk meningkatkan banyak istighfar nah lalu ke-10 amalan dan adab orang menjaga hubungan lawan Allah melebihkan dan memilih akan Allah daripada segala makhluk dan daripada segala yang lain daripada Allah Ta'ala. Kita yang penting lawan Tuhan jangan putus. Artinya lawan Tuhan jangan putus, kita ridha kepada Allah, Allah ridha kepada kita. Amun manusia nih ada nang memuji ada nang mahapak tuh seumur hidup kayak itu ya kan mulai Allah Ta'alanya kada nang mulai Rasulullahnya kada mulai Allah Ta'alanya ada nang beriman ada nang kafir tuh Allah Ta'ala tuh kurang apa lagi kan nang jadi Tuhan nih Allah Ta'ala ada aja nang kafir Nabi Muhammad kurang apa pulang ada aja nang menyembati apalagi kita nih datunya kurang. Jadi jangan terkajut kalau orang menyambati. Kenapa? Ya wajar. Allah Ta'ala tuh kurang apa? Ada aja nama hina Allah Ta'ala. Anu kada habis pikir nih Bungol bin Tambuk bin Oon ini orangnya Allah Ta'ala disambati. Kita nih pulang jadi kalau kita lah hendak supaya orang nih nalah senang lawan kita, mendukung lawan kita, menolong lawan kita. Kada kawa
Ya pasti ada nang suka, pasti ada nang kada. Ya kayak itu Nah, yang penting Allah Ta'ala kada pagat putus hubungan lawan kita. Caranya kayak apa? Ngerti dan ridha dengan Allah, Allah ridha kepada kita dan mengerti kepada kita. Ingatkah sejarah Luqmanul Hakim melajari anak sidin bahwa mengharap-harap pujian makhluk kada pernah berhasil. Ada aja nang menyambat. Nak di siden pon tapi jalanannya mana bah, iringnya bah, bawa keledai nggih tunggang lo ikam abah meheret jalan bungolnya kakanak tuh jar abahnya suruhnya berjalan jaka inya turun abah suruh naik nak dengar lah ikam nggih ulun sambat turang bungol bae mbah pian naik ulun turun kalau pina ampih disambat turang bungol kalau aja pang kalau pina ampih sambat turang bungol dah jalan abah naik pulang anak mehirit bungolnya nang tuha tuh purunnya nang tuha tuh kakanak suruhnya berjalan inya betunggangan nak dengarlah satu-satu bahai pian pulang sampai turang bungol nak tadi kam naik sampai turang bungol harapan abah naik kada disambat turang bungol lagi ampih orang nyambat malah memuji salah juga nak mbak kayak apa bah kita naik berdua ya kalau bujur kalau ampih orang menyambati jadi memuji aja lagi lawan kita naik kayak kesian berdua lewat di satu kerumunan manusia jadi jar manusia bungolnya nang berdua tuh kalau deh halus ditunggang berdua aja abah 5 sama sekali napa nak bungol berdua bahaya. Nah terakhir lagi nak kayak pilihan kalau pina ini nang membuat orang memuji kita mendukung kita turun berdua kita mbah ikam naik salah abah naik salah berdua naik salah juga turun pang berdua kita hirit keledai kalau pina orang memuji ampih nyambati kita jalan bungolnya nang berdua itu jar keledai dibawa dihirit cak ditunggang cak ditinggal sama sekali ya apa nak bungol terus baik. Nah tuntong bulik kita belikan nak apa bah maksud piannya anak belum paham lagi kam tahulah nak kalau ikam ingin mengharap orang semua memuji ikam cita-cita tak pernah terwujud kalau ikam berbuat agar orang memuji ikam ada pernah yang penting perbuatlah kebaikan asal Allah ridha kalau mengharap manusia ada nang memuji ada nang kada nang jadi maling gin ada nang memuji ada nang kada nang jadi maling gin ada nang memuji ubuhan maling juga bang situ lihai benar lah jar iya situ lihai benar ambil jar spion orangnya tetet hilang jar lihai benar seorang mengaji nanti memuji ada nang lain bungolnya maling itu jar orang pengajian ditutuinya juga maka sandal paguruan na pulang nyeran jadi manusia nih kalau mau cari pujian seluruh dunia tidak jangankan kita Allah jadi hina orang terus kayak apa prinsip hidup pedoman hidup hanya satu pilih ridha Allah asal Allah ridha kita sudah minta ampun lawan Allah siap maampuni biar orang menyambati nangaran anak bataubat wajar aja jurang jar ya maling hadir ke masjid pantau nah duduk di intang wadah sandal pantau jangan tersinggung maling berdiam aja ikam santai mun ikam gak ada mencuntan juga santai memang sudah boyang baciri ikam betulis di dahi maling sandal bahari lalu jadi manakala hadir di majelis dipantau orang sabar aja kada perlu tersinggung ya Allah ulun terima hukuman ini ulun minta ampuni ulun ridhoi ulun maafkan ulun terus saja kayak namun Tuhan sudah mengampuni hilangam dah itu handanu jua kesian pelacur 4 malam ahad ya
mengaji, mendengarkan, asa tenang belajar hadir di pengajian. Karena ada tuh, kenapa? Tahu lah nyawa tuh, apa aja nangawan? Lahong, nambah jilbab tuh, tahu. Di mana nyawa tahu? Langganan Nunda. Nyata tahu, kayaknya langganan ninya. Biar aja, kada usah tersinggung. Yang penting hadir di majelis, minta ampun kepada Allah, minta ridha kepada Allah. Siapa tahu berkat hadir walau hanya sekali, Allah ampuni dosa dan kesalahan. Kita kada tahu, kita kada ngerti berkah ilmu, berkah amal, kita kada ngerti berkah bersalaman, berkah makan, berkah terkumpul, kita kada ngerti. Seorang laki-laki yang nyata-nyata hana ditimbai malaikat sudah kena neraka, nyata hana ditimbainya muar benar ada malaikat bangsat hantu tambunau ini je malaikat hana dihampasnya sudah kena neraka. Hadang ya Tuhan, kalau nyosing hampas-hampas kedada sidangnya, kalau pinata hukum makan orang nang salah. Nah pegerang Tuhan takoni dulu, takoni sidang dulu, apa gerang Tuhan sidangnya, takoni inya suah hadir di majelis ilmu, bangsat ya malaikat. Nda tepak sebenarnya menakuni suruh Tuhan apa ajinya nyawa suah lah bangsat hadir di majelis ilmu kada. Nah ya tak bangsat nih aja malaikat, nyata aja deh malaikat udah hukum makan sudah bangsat ini. Adang ya Tuhan, hadang. Karena dulu tuntung jangan penyangitan. Di bahasa ulun aja pang kada ada pang Tuhan ulun malaikat kayak itu. Takun nih pang kada suah hadir tapi suah lah berkumpul lawan orang soleh makan aja terkumpul. Takuninya pulang kada suah cuy. Nah kada usah terkumpul orang soleh di sini inya di hujung sana tapi jadi satu suah lah kada juga. Kemana kau orang nih hidup kada mengerti juga. Sebenarnya seruan kada suah. Takuni pulang ya Tuhan, ngarannya adalah ngaran sama lawan orang soleh, ngarannya aja takuni kadada utuh cobek kan ngarannya kada mengerti juga. Ngaran kadada sesamaannya lu orang soleh jakalah Syekh Abdul Qadir Jilani kah misalnya Muhammad Saman, nah ada juga Muhammad Arsyad, ada juga mimiripan orang soleh ngaran kadada juga di malaikat. Apalagi Tuhan gatal datangan nah nama hampas. Pang ya Tuhan biar kada suah sebertantu inya katuju kada lawan orang soleh katuju aja sudah katuju takuni kenal aja ada jinya kayak mana katuju nah ya malaikat selamat jadi hukumannya sudah udah main-mainakan ya malaikat. Takuni pulang terakhir adalahnya bisa apakah pokok bab ketujuh ada izinnya ketujuh tahu juga ketujuh lon seseorang siapa pokoknya ketujuh lon seseorang toh kenapa ketujuh sekali ditelaah sekalinya orang nang diketujuinya ini orang yang ketujuh dengan orang soleh, orang nang inya ketujuh itu ketujuh lon orang soleh. Nah ya Tuhan kayak apa malaikat kada jadiamnya malaikat kagatal sudah nama hampas. Akhirnya berkat ketujuh dengan orang yang ketujuh dengan orang soleh maka diampuni dosanya. Iya jaku tadi kita kada tahu, jangan pernah kau jangan kau pernah merendahkan lahu, jangan pernah kau merendahkan orang ahli maksiat. Siapa tahu ada syafaat yang didapat. Jangan. Kita yang penting Allah ampuni ulun, ampuni semua orang. Allah ampuni ulun, ampuni semua orang. Jangan pernah kau rendahkan orang berbuat dosa. Siapa tahu kena di akhirat inya masuk surga, kita masuk neraka. Kita kada tahu. Ya. Kayak apa dosa pelacur di dalam kitab Majalisus Saniyah. Setiap malam dia melayani 7 laki-laki. Ayo kan. Ada kegampangan 7 laki-laki disandangnya demi uang, demi kehidupan. Tapi akhlaknya setiap dia dapat duit dia beli roti,
teman-temannya datang semua, dan jumlah roti sesuai dengan jumlah teman-temannya. Inya ada dapat jaka kawan 9, inya nang ke 10 roti kawan nukar 9-nya, selalu nukarnya 9, andaknya makannya tungguinya bilanya kada habis hanyar makannya, bila kada kelaparannya, sabarnya, mampu dia mengerti dan mengalah. Allah ampuni dosanya karena dia menghimbungi sahabat. Kita kada tahu pintarai, kada tahu pang nang pina kita tuduh, nang kita hina sealinya orangnya masuk surga, nang kita nama hina lagi hara jadi RT di neraka. jangan menghina orang. Mbak jalan keluar kayak apa? Ya Allah ampuni kami, ampuni mereka. Artinya mereka salah, seandainya ada salah ampuni mereka. Ulun ada salah pasti ampuni ulun, ampuni ulun, ampuni mereka, ampuni ulun, ampuni mereka. Insya Allah turun rahmat, turun keberkahan. Jangan kita bersesambatan, jangan kita berhinaan. Ulun hendak menghina pian kawa, pian hendak menghina ulun kawa. Kenapa? Ulun punya kekurangan, pian punya kekurangan. Nah, jadi akhlak kita melebihkan dan memilih akan Allah daripada segala makhluk dan daripada segala yang